Аз баьри фусам-даь болх ба дий, лаза дӀа дала дий. Дала ший къахетам бина элчана Далла, муӀжизат Дала шийга делла. Дина духьале йолчунна бетта тур даьккхина, динах кхоачача нахана балийна дитанза. Дала къахетам бинча берза шайха духьа тӀарикъата баркал. Дала къахетам бинча берза шайха духьа тӀарикъата баркал. ТӀарикъата цун цӀераш деннача ЯрагӀи шайха духьа, цун муридий духьа. Дачано дина хӀижрат цӀена кхоачаш динча Ташув-Хьажий духьа, цун муридий духьа. ТӀарикъата баркал. Дачано дина хӀижрат цӀена кхоачаш динча Ташув-Хьажий духьа, цун муридий духьа. ТӀарикъата баркал. Цун муридий духьа Мазлуби Шовкъаник цу Далла гарга кхаьчача. Къадари тӀарикъат элчано шийга делла, Накъшбанди тӀарикъат Ташув-Хьажера эцна. Дала шийна беллача балийна сабар динча Киси-Хьажий духьа, цун муридий духьа. ТӀарикъата баркал. Дала шийна беллача балийна сабар динча Киси-Хьажий духьа, цун муридий духьа. ТӀарикъата баркал. Ший беркате устаз Киси-Хьажи везар со, Даьла везар, ший кхетта Даьла дукха велхаш бийсанаш дийнна. Шийца ваӀад динчунна кера шовкъаца ловзош, Исмаили шовкъаца ший муридаш ловзабе. Ший устазана санна дунен бала белла. Дала шийна беллача балийна сабар динча Ӏовди духьа, цун муридий духьа. ТӀарикъата баркал. Дала шийна беллача балийна сабар динча Ӏовди духьа, цун муридий духьа. ТӀарикъата баркал. Ӏилма хьаькъал шех корийнача Абу-Бакара санна, Ӏумар, Ӏусмана санна дина бокъо айна, Ӏала асхьаба санна КъорӀа хьадазда дина. Кху замана нахана къубдалина вайтинчун духьа, цун муридий духьа. ТӀарикъата баркал. Кху замана нахана къубдалина вайтинчун духьа, цун муридий духьа. ТӀарикъата баркал. ТӀаккха оагӀор гурз яхар тхо кхоллина тхин Даьла. Къайлах йолча езача Даьла. Цунах шоашта бала хинна балийна кӀалъеттача овлияий духьа. Юсупана гӀулакх динча Исмил-Ӏаьдала духьа. Сулайм-пайхамар Билкъайсал кхайкина, Билкъайсал хьалха маьнги шийна гарга балийча. ТӀарикъата марзо Эш ма Беслан галийт вай. Говори, Беслан, дика ца ал. Ӏалам нах Ӏилма сабар тӀехьа белар, элара йохара хов тӀехьа делар. Керасти мунапикъ барт хилла белар, шайтӀанца шоай никъ беш халкъ тилла дели. Дийца барт шоай боацаш халкъ тилла делар, Делера йор йоацаш къахьега бели. Герда мел дола дегӀалаш латта, дибиси мел дола халкъ туллаш латта. Са ховраш хошилла хьехам беш латта, саргала ва дугӀаш халкъ туллаш латта. ШарӀи чу доацараш шоай дувцаш латта. ШарӀи чу доацараш шоай дувцаш латта. Вай Дала бохарг хьа ца деш латта, Элчан бохчан халкъ духьал делла. Вай Дала ший Къуръан Элчанга доссар, ша бохар халкъа кхайкаде аьлла. ШариӀат кхайкаде. Зама вай ювцаш вай Элча вихара, асхьабаш белха беш вихана хила. Ха, молла хӀанз хьалводаш вар, Хамарз волча саг Ӏовайта. Цун ца лаьтта. чӀоагӀа зийна дайтха ма. Дада ИбрахӀим, кераста наха цӀергахь тасийча, сабаре юхайихкина, цӀергахь сацна хинна. Дада ИбрахӀим, кераста наха цӀергахь тасийча, сабаре юхайихкина, цӀергахь сацна. Бераш малагӀаш ба? Гаьнаргайнча, вежарий, гаьнаргайнча. Ва Ӏалайкум салам. Дала дуӀа деша, Дала деша. Я, шо хетташ, баркалла нах, шо Тимур. Укх сахьате вай валар ва саг, зӀамига вар ваккхар. ТӀаккха геттара мотт тӀакхаьнна мукъа воацаш вар, цхьа ши саг висар, шийх мала ва саг, укхаза хьагонахьа воалаш. Хьатур йихи, хьатур йихи. Вай де дезаш да гӀулакх къамаьл де. Вай де дезаш да хӀама де сона. Хьадергда вай. Къамаьл дергда вай. Дахар, денар, даьша леладаьр, вай даь-даьша леладаьр, вай духьа сахьташ дийца, латташ доцу гӀулакхаца вай бусалба вежарий, биса деза хьона бохабаьр дар, вай деза хьона лазаш дар хӀама, кхуврхой да вай, вежарий да вай, цхьа шалахта пхьера мажа йиш йолаш да вай, вай укх сахьташка чу хьадаь долаш дола хӀама, кхоачам болаш, чакхдоаккхаш, воккхагӀа ца ваьннар воккхагӀа долаш, зӀамагӀа ца ваьннар зӀамагӀа долаш, дин чухьа долаш, иман чухьа долаш, да мала ва ховш, нана мала я ховш, ший воша волга ховш, дӀадаха деза вай. Вай дезаш долаш дола хӀама укх сахьташка чу хьадувцаргда вайна. 60 шу даьнначо, 50 даьнначо, 80 даьнначо, кхы дӀахо хьож волчо, мегаргдола хӀама хьадувцаш, вай болх деза хьона дӀабахийтаргба вай, кхуврхой да вай, вежарий да вай, дина вежарий да вай. Цхьан сага хьадаьннад вай, лоамчура цхьан сага хьадаьннад вай, гӀалгӀай адам деза хьона къам доладеча хана. Цунна Ӏовежа цо ший даь цӀи йоаккхаш, цунна Ӏовежа цо ший даь цӀи йоаккхаш, цунна Ӏовежа цо вокхо йоаккхаш, гаьнаш дӀаюха даха-даха, масса долаш дола гаьна, цу цхьан хена тӀара хьадаьнна долаш дола гаьнаш, массанахьа дӀакхаьча, Дала тахан юххера ди хьакхаьчача, ерра беркат Дала хьадоаладаь нах да вай. Тахан укх сахьташка чу вай гӀулакх цӀагӀа даь, корта а баь, нийса даь, дӀасакхдаккха Дала аьттув боаккхалба. Дала деза тхо дагӀа долда шо. Хьадаьхкарашта, къахьийгарашта, ладийгӀарашта Дала йоал йойла шо. Дала деза тхо дикача хӀаман тӀа отталда вай. Вай деза тхо шоашта мегаргдолаш дола хӀама дича ма хьадар деза тхона, хьакхайкадеш, цхьа барт белдеш, цхьа гӀулакх делдеш дӀаводда вай. ВӀаший довза деза вай. ВӀаший къинтӀера довла деза вай. ВӀаший деза хьона вошал лело деза вай. Дика хезача диканна даха деза вай. Во хезача вонна даха деза вай. Дика во хезача метте орста даха деза вай. Цхьа деза хьона мурад хьахержа-хержа, цхьа нах дӀаоттабаь, массаза цхьацца саг дӀаэзабаь, цар яхар хьадергдолаш, дика данза далац, во данза далац, дов хиланза далац, дӀадохаза далац, замашта хьатӀаэттай, цу мел долча хӀаман эхь доацаш дола хӀама, шийна тӀакхаьча бехк боацаш дола хӀама, харцахьа долаш дола хӀама, къаман юкъе Даьла кхуврхоца из дир аьнна, вай есал латташ долаш дола хӀама, вай хьадаь, вай корта а болаш дӀачакхдаьд вай. Вайна укх сахьташка чу эггара дика ха дезар фуд, дика данза далац, во данза далац, гӀело деза тхо яхьаш волаш вола саг, моллагӀча юрта из вале, моллагӀча деза хьона городе из вале, гӀело яхьаш, цунга низ боацаш дӀатӀадувцаш, кхы устагӀа тӀагӀерташ вола сага, лаппаьнна дӀатӀадаха, тхо де деза хьона, хьона дезар дӀалургда, дезе машар ба хьона, дезе дов да хьона, дезе деза хьона рузкъа да хьона, тхо сола езац, Даьлаца мах баь, тха мехка хьатӀаэтта, лоамара ден Ӏарадаьхка, тхо кхуврхой да тхо, тхо вежарий да, хӀу эш хьона Дала низ долба вайна. Дала аьттув болба вайна. Вай деза хьона тахан нус хьа, вай даь-даь хана даьд хьа, харцахьа дар хьадаь, зулам даь, зина даь, маьрша саг вийна, наха зулам доацаш хӀама даь, мехка юкъе юхьас теттар кхуврхой бараш аьнна, хьааьнна ара йиш йоацаш, цу тайпара дола хӀама белгалдаьнна вай гӀалгӀай мехка юкъе, таханарча хьалкхаьча дац вай, вай гӀалгӀай деза хьона кхуврхошта. Тахан нус цхьа ца кхоачаш, Дала лардеш, вож лардеш, Дала къахетам беш, тахан еррал беркат деза хьона вайна хьадаьнна. Лоамара Ӏарадаьд хьона хьадаьхка долаш дола вай, тахан деза хьона цхьа барт баь, вайца юкъе воккхагӀвар хьахержа, зӀамагӀвар хьахержа, де дезар хьадаь, цхьа барт болаш, саг вийча, саг воде, саг йодайой, кхыдар дой, мегаргдолаш долча хӀаман яхь йолаш, цхьа гӀо йолаш, барт болаш дӀаводда вай. Цу хӀаманца деза хьона вай вӀашагӀкхета, шу довза, шоайла вӀаший бовзийта, Яндарера бараш, Буро-Калхара бараш, Палахьан-Юртара бараш, Ацалкхера бараш, БагӀалбикера бараш, массаза юрташ мел болаш бола нах, ДукхагӀа-Юртара бараш, вӀаший бовзийта, шо кегий нах довзийта, вӀаший къинтӀера доалаш, вӀаший довза довзаш, вӀаший деза хьона барт хулаш, шо довзийта аьнна, хьавӀашагӀтехад вай. Эггара хьалха вай гӀалгӀай мехка укх тайпара ХӀамаш яккхийта, цхьабарт болаш, хьадена хӀама дац. ХӀанзчул тӀехьагӀа дерригаш гӀалгӀашта, дера кхорахоша хӀунех даьсса ма те, аз ма дир, иштта моттиг ма хилар, иштта вӀашагӀ ма кхийтар, иштта барт ма бир, къоалдар дӀа ма даьккхар, къаркъа мелар дӀа ма даьккхар, зина дар дӀа ма даьккхар, наьха хӀамах лазар дӀа ма даьккхар, харцахьа дар дӀа ма даьккхар. Даьчо харцахьа дар даь-даь, мегаргдоацар даь-даь, мехка юкъе юхьӀаьржар даь-даь, хьаветта волаш вола зӀамига саг, воӀ вале, воша вале, даь-веший воӀ вале, боккха болчар, из саг ший деза хьона, кӀалвиса вале, вале веза из хьа ца деш, цу сага шарӀе судо дар дергда шоана. ДӀалургдолаш, шарӀе судо дар цунга де аргдолаш, Ӏаьдало судо дар цунга де аргдолаш. Кегийча болчар дӀагӀаза дӀаяхаш шуга. Укх вай кхорахоша боккхий долча наха хьадаь йолаш дола из базар яь волаш вола сага, из низам хургда шоана. Из низам оттаргда шоана тахан. Аз дехар да шуга. Къоал дезац шоана. Герга саг вала везац шоана, ший раьза йолаш хьаяьр хьайоагӀа цунна даа хӀама дац вай. Низа саг хьувза езац шоана. Йоахараш дувца езац шоана. Наьха хӀамах лечкъо дезац шоана. Кхы яьраш дола хӀама де дезац шоана. Из даь волаш вола сага, вайх волаш вола сага машар бац шоана. Маслахьат дац шоана. Дала аьттув болба вай. Дала цхьоагӀо йойла вай. Дала баркал болба вай. Дала деза дикача хӀаман тӀа нийсволда вай. Сабар де, сабар де. Дукха хӀама бегдоагӀаш, дукха лийнна вац, бакъдар аьлча, цхьабакъда Ӏатто хӀама а доацаш, хилча дика а долаш, мел долаш дола хӀама Ӏа дӀааьннар, хӀаьта Ӏа аьнна дола хӀама укх адамаша дӀала а дийха, дӀа а ийца шоаш, из дӀакхоачашдой, дола хӀама тоаденна даьннад вай. Гиренаькъан ба яхари а даьнна, ЧӀаьстнаькъан ба яхари а даьнна, кхорахой ба яхари а даьнна, массадаь тоам лоалу. ДӀаяхача хана чухь гаргалолаш а йолаш, ачалкхе баьхараш, массайолча меттера бараш, дика тӀа а болаш, вон тӀа а болаш. Боккхий нах хиннаб хӀанз вай цӀагӀара доха а даь, дӀадаха а, хьадаха а вай вӀаштӀехьа а доацаш. Вовзар виц санна ва, кхораш кагий бараш хьакхийнаб. Боккха моттиг хиннай Ӏа яхаш дола хӀама, дика хӀама а да, бакъ хӀама а да. Цу хӀаман духьал волаш вола саг хьо тха вац аьнна дӀабаккха а юкъера. ДикагӀа мо дош дӀахоадаве Ӏоховш, цун ваха моттиг яц Ӏа яхаш дола хӀама, хьо дош дича дола хӀама тоаденна. Кхы са ала хӀама дац, ала мел дезаш долаш дола хӀама. Хилча бакъахьа долаш, дика долаш дий хьона. Вайна накъадаргдолаш мел долаш дола хӀама укх Ӏусмана дӀааьннад. Ше мел дар дӀааьннад. Из укх дӀааьннар кхоачам болаш да. Тхона, вайна массанена дезаш дар дий хьона, вай барт хилари, вай цхьоагӀо хилари, вӀаший вай дезари, вӀаший къахетари, кхыча къамашта хьалхашка, кхыча наха хьалхашка, Даьллахьа, из хьанехкаш, иштта ба-кх из, из хьанехк, цо из даьд, вокхо вож даьд аьнна долаш дола хӀама, шийга дӀахоссаргдоацаш, ший-ший зӀамсаг вар а, кхы вар а дий хьона, чӀоагӀвенна, укх Ӏусмана яхачунга ла а дийгӀа, из къамаьл хьаийца, дӀадахар ловш ва-кх со дий хьона, дика къамаьл да укхо даьр. Е гӀулакх вӀашагӀделла, вай вӀашагӀтеха, иштта вай зовзийта, е болх баьчунна Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва. Цхьаккха да сона ловш. Масса йолча моттиге, вай болча моттиге дий хьона. Даьла духьа, пайхамара духьа а, устаза духьа а, ший гӀоргволча кашана духьа а, хӀаьта дехар ду аз. Воша вале а, даь-веший воӀ вале а, со се таханчул тӀехьагӀа, укхазарчул чувахачул тӀехьагӀа хиннар, хинна вац со сагаца хӀама, хиннар Даьла духьа къинтӀера ваьннав со. Масса саг, вай мел волаш вола саг, бусалба мел вола саг къинтӀера ваьнна дика хезаш ва со вӀаший. ВӀаший дий хьона, тайпан юкъе дий хьона, бӀаргагӀа хьежаш ши саг хилча дий хьона, кхыча наха юкъе дикагӀа мо дӀавахача дий хьона, наха эхь бӀаргавайтача. Барт хилар лов сона. ВӀаший дий хьона, дӀачу-хьачу болаш дий хьона, вӀаший новкъостал дар лов сона. Воккха волаш волча сагага, харжа болаш болча нахага, Даьла, тха боккхий нах уж ба аьнна дий хьона, шийга хаьттача, царга гӀулакх дӀадалар лов сона, барт хилар лов сона. Даьла раьза хилва шоана, кхы са ала. Мухьаммад, из халита, Мухьаммад. Мухьаммад-Халил. Мухьаммад-Хьажа. Вай укхаза хьавӀашагӀкхетар ала воаллар со, дий. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала Къуръан чу: «إنا جعلناكم ذكرا وأنثى». Оаха лаьтта букъа тӀа кхал долаш, маӀа долаш кхеллад шо, йоах Дала Къуръан чу. «وجعلناكم شعوبا وقبائل». Хьадаьнна бухь цаӀ болаш, цул тӀехьа тайпаш даьд оаха шуга, «لتعارفوا», шо вӀаший довздаьд оаха, йоах Дала Къуръан чу. «ولا جعلناه لتفاخروا», йоах тафсиро. Оаш вӀаший кулу яьдац оаха, йоах, из кулу я, оаш тайпаш кулу яьдац оаха. Из тайпаш оаха дар, шо вӀаший довздаьд, йоах. Аз тахан, дий, вай тайпа мо саг вий укхаза. И вай вӀашагӀкхетар кхыча халкъа, гӀалгӀай къаман юкъе белгалдаьнна, да, вакъа из хӀама дац. Тахан вай укхаза хьавӀашагӀкхетар бусалба нахаца долаш, вай къаманца долаш, вӀаший довза хьавӀашагӀкхийтта оаш яхаш ба. Кхийтта, вӀашагӀкхийтта вай. Укхаза хьавӀашагӀкхийтта, укхаза мел латташ болаш кагийча наха. Эсмурзиева кхорхой ба шоана, Карахоева кхорхой ба, Часыгова кхорхой ба, Муружева кхорхой ба, Карахоева кхорхой ба, Танкиева кхорхой ба, Батыжев ба, Шакриев ба, Гираев ба аьнна, из фамилеш вайна хайча а, вайна цхьа тайпа долга, вай укхаза мел адамаш ховш, из цхьа пайда яд ваьда хьабоал вайна тахан. Укхаза вӀашагӀкхетара. Из цхьа пайда хьабалийта а, вай вӀаший бӀаргаш тахан укхаза вӀашагӀкхета мегаргдар. ШоллагӀа са фу ала безам бар аьлча, укх сигален лаьттан юкъе мел долаш дола мекарло вай оттадаьр, вай кераста хиннадале, тахан укхаза вӀашагӀкхетадацар вай. Кераста наха юкъе из мурзо яц, из мурзо Дала царна юкъе чуелла яц. ТӀаккха Дала Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن بينهم ودا. Иман дилла, сога иман дилла, къематдийнга иман дилла, со цаӀ ве, элча бакъве болча наха мурзо юкъе шоай яц, вӀаший деза хӀама бусалба наха Къуръан чу. Цунна тӀа хала бе вӀашагӀкхетар, вӀаший дезар. Ну, амма бакъда, Даьла ваза вай бусалба наха мурзо хургьяц вайна юкъе. Укх лаьтта мел дола жа доакъал да, вӀашагӀдетталуш да вай, вай бусалба ца хуле, Даьла пайхамара яхар вай лела ца дой, вай вӀашагӀдетталургдац, вай вӀашагӀдетталча хургбац. Бакъ дац хӀама да яхаш. МоллагӀа де, итт саг, хийра итт саг юкъе волаш, хьо кхорхо цаӀ мара воацаш Ӏохайча, акхарний къамаьл мегаргдолаш, укхунна тӀехьашка юхахьажа мара ца езаш, шовзткъа хургдар аьнна, хьона тӀехьа тохаргдоацаш, цу юкъе атта нийслуц. ТӀаккха тахан укхаза хьа тӀехьа тоха саг воацаш, тайпара мо саг ма йий укхаза. Динах долаш дола хӀама, из мел дола халкъ вӀашагӀкхийтта укхаза ала безам бар ва со, Ӏусман. Вай керта бӀаргашта дӀабӀарахьежжа, гӀалгӀай къам яхаш дола хӀама, гӀалгӀай къам яхаш дола хӀама, вай ца зуй а, тахан латтача положенех 30% гӀалгӀай къам дӀадаьннад шоана. Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш, дийнахьа пхи ламаз деш, мархий бутт кхоабаш ма нах хиннаб хӀирий. Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш, дийнахьа пхи ламаз деш нах хиннаб часий. Фу хиннад царна тахан? Саг веннача къаракъаш мел цар. Цхьан сага дин дац цар, ламаз дац цар, марха дац цар, шоллагӀа къахетам дӀабаьннаб цар. Сигаленни лаьттанни юкъе цаӀ мара воацаш лаьтта хьагӀаттав пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Укх сигаленни лаьттанни юкъе Даьла цаӀ ве, со элча бакъве, из хьагӀаттача цаӀ мара хиннавац. Хиннавий из? Цу хана из кераста дин леладеш бола нах мел чӀоагӀа хиннаб аьлча, хӀанз эггара чӀоагӀа дин леладеш сагал чӀоагӀагӀа, шоай динах теша нах хиннаб из юкъе хьагӀатта, элча юкъе хьагӀаттача. Укх сигаленни лаьттан юкъе ма бусалба саг вӀашагӀваьлар, из хьа пайхамар ва, дин бахьан долаш деллад из вӀашагӀ. Дин мурзо я царна юкъе йоалар тахан. Хьо Макка дӀавахача, бусалба саг хилча, цу кӀал хьо Дальний Востоке вахача, ламаз деш саг бӀаргавайча, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъве со зу аьлча, из ши саг шоайла гарга водаш, царна юкъе мурзо йолаш, бусалба нах да оалаш цар алаций? ВаллахӀи, вайна юкъера дин дӀадоале, вайна юкъе хургьяц гаргало. Хургьяц, хургья аьлча бакъ дац. الرجال قوامون على النساء. Дала Къуръан аят доссадаь. МаӀа нах кхалнаха тӀабехка баьб аз, йоах, Дала Къуръан аят доссадаь. МаӀа нах кхалнаха тӀабехка баьб аз, йоах. Вай гӀалгӀай къам, вай керта бӀаргаш дӀабар хьежаш, ялхайтта вурча даьнна жиъигаш, валлахӀи, биллахӀи, гӀалгӀай къам додаш ма латт. Латтац из. Ӏарбашкара саг хьавоагӀа, да, Назран институт. Цунца Ӏоюха ахар дукха нийслу тха. Мовлат дукха нийслу, диъ-пхи шу хьавоагӀаш ба уж. Сигаленна лаьттан юкъе оаха го ца боаккхаш моттиг йисаяц. Камаьршо е, денал е, къонахал е, сагӀа далар шоаш кхоачаш къам дацар. Е кхалнах соца магача йоах цо. Хьал тахан цхьа саг юкъе воацаш. Укх юкъе вар, вай цӀий гӀор саг, нах бу вӀашагӀбетталуш беца. Укх юкъе кхоачаш воацаш вӀашагӀкхийтта беца, цӀий гаргало йоацаш саг ва. Дала сай доагӀа, сай къаман, ер мозман доацаш, сай къаман, деррига къаман, къематдийнахьа хьал саг нах кхийна, аз а яхар. Вай бусалба ца хуле, вай деза бусалба ца хуле. Даьла гӀорта, вай бусалба, вай Вайга дус, вайга. Вайга. Вай динах чу дохкаш ца хуле, вай корта чубехка, вай хьажа лелкъаде, вай хоза къамаьл деш пайда бац, вай юкъе гаргало хургьяц. Аз сайна доагӀаш долча дакъах, ламаз дечунга дех, ламаз ца дечунга дех, гӀали волчунга дех аз, къаракъ волчунга дех аз, вай тайпан ма волчунга дех аз, иштта цу юртахь де, вай Ӏарбулташ ба, вай тайпан кхалнах казанга Ӏотохк. Мицха зирт миссел, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цу кхалсага казанга Ӏоталлалца хила эхь ма дац. Сигнал ӀойоагӀаш йолча, кепиг мах боацача Джовсар ва дегӀан, сигнал хьанга эц цо. Километр Ӏохьача хов цунна, хьанаг сигнал ту, малагӀа кхалсага сигнал ту мегаргья хов цунна. Форма тӀехьа дӀахьача хов цунна сигнал Ӏоту мегаргья. ЧӀаркъа ший дегӀа дегӀа Ӏоттала, бусалба саг геккхира, ший дегӀа ӀотӀайгӀа форма йолаш, ший дегӀа Ӏоттала казанга йолаш, ӀойоагӀаш йолча кхалсага, валлахӀи, зӀамсаг кхувс ма ву цо. Цхьа зӀамсаг. ВаллахӀи, из хьалач ха машен тӀа ма гӀой цас. Машен тӀа гӀар мала хой шоана, вай тайпа тахан вай дувцар дӀадоажаш хӀама да шоана аз дувцар. Укхаза хьачу кхача этта куш маш йолаш, бархӀ ийс нах, итт нах гӀолла да. Керта тӀа йоацаш хӀама йолаш, бархӀ ийс нах хьакъа басараш долаш, букъ тӀа хьо дӀатӀахьажа чу мел дола дегӀ бӀаргагуш. Уж малагӀа бусалба нах ба уж, фу кхалнах ба уж? Ай, къонахий деций вай? Ай, фу ялкъай гуча дан кхалсаг фу? Ай, хьа ялла укхаза дегӀан? Ӏоволаш дегӀан, тӀор бохча долаш дегӀан. Балма тасса. БархӀ ийс нах де, тайпа хьакъа дегӀан, басараш долаш. Чу мел дӀатӀахьажа дегӀан, чу мел да аш там беций, дарз дегӀ бӀаргагуш. Из бархӀ ийс нах коча хьаэтта ший тӀагӀа ялкъай гуча дан да дӀайодаш хилча, хьа ялла укхаза. Мича йода хьо ала мегаргдий къонахчо ший кхалсага? Мегаргдий деций? Ай, хьожал деций йодаш хӀама гӀой вайна из? Из зеккхий йодаш хӀама гӀой вайна? Ай, цхьана дий хьона, цхьана йодаш еций из? Ай, мичча бас вале дий хьона, со Ӏас вале дий хьона, далгар дий хьона, бусалба саг ва-кх со. Мичча бас вале, бусалба саг хилча кхоачам ба. Даьла цаӀ воацаш, пайхамар бокъо дац кхоачам ба, шоай хила веза. Са тӀагӀа рари мегаргьяц, керта казанга Ӏотталуш кхалсаг ший, ай, я дац къонахчо, ший кхалсаг казанга Ӏотталуш. Къонахий дегӀаш да, тайпара хьаша ма дет вай, ялкъай вручча, байча, тӀеш къушташ кхалнаха, вай дӀабар хьежа. Дувцар латт шоана, тӀаккха дика ийла еш хӀама да шоана. Бакъдар аьлча, вай барт хуле, вӀашагӀдовзар, довзар, деза деза шоана, масала кагийна оза ма ва саг. ВӀашагӀтехачоа дий хьона, Даьла раьза хилва, даьккхача сагӀа Дала хоба сагӀа долда. Барт болаш дий хьона, Ӏоюх. Дала дахар лолда вай могаш-маьрша долаш, барт бусалба могаш-маьрша болаш. Вай дика мо хилча дий хьона, оаш дий хьона, боккхагӀчар Ӏоюх, Ӏоюх. Иттаза кхы хьавӀашагӀкхийтта, вӀашагӀдовзаш хургда вай, Дала аьттув болба вай. СубхьаналлахӀ. Цхьа дика ва хьажа деций, вӀаший деций. Кхыкар валац сона, аьнна, дукха ца ваха, Даьла деза къамаьл де. Вале юха ара вала. Лирдагаш хургда хьона, пайхамара чӀерца тӀа аьнна. Да вахта. Цига тӀа хьа дайта, юха хьатӀавоалаваьчул тӀехьа. Цу Даьла пайхамаро, Даьлага деза хьона. Сай уммат деха аз хьогара, Мухьаммада уммат яхаш деза хьона. Даьлага хьесталуш, из вай элча деза хьона, цу хьатӀавоалавеш хилча. Макка баха, Макка деза хьона. ГӀалванаш а айса, зенаш а кхаьна, гӀалванаш а этта хьа а дена. Дала деза хьона, Ӏилма дар, иман дар хьаотта. Вайна юкъе вай бусалба веший воӀ ва из кӀаьнк. Тахан цо хьакхайкавеш доацача хӀаман. Ламаз де. Бусалба вац ламаз ца деш вола. Мархий бетта марха кхаба. Рузбан бетта деза хьона, рузба де, рузбане гӀо. Кхы шоай дала долча тайпара хӀама хьаде. Малар дахьаш да шоана. Маха дахьаш да шоана. Къаракъ, хьаэца хӀама доацаш, еза шо жур тхо гуш. 13 ди да, 15 ди да Даллас деза хьона. Из мара вар саг даьлча юргӀа тхо ма йоах. Даьна-нанас яхачунга деза хьона лаца а дувгӀаш. Даьна-наьна пурам доацаш. ДӀа а ваха, машинаца ваха, кхы дӀахо вале цо тӀаьдалаш долча хӀаман. Из да-нана къинтӀера ца даь, жожагӀате вала ма везий. Са машинаца вода хьона отец. Отец веце брат, воккха вола воша вале. Воша деце наьнага. Ше водаш бола никъ да аьнна, дӀаваха веза. Вай вирдехьа вар ва сага цхьаннена пурам дац, цо машина тӀа волчо, кхы волчо, да волчо, даьга. Даь воацаш вале, нана яле, наьнага. Воккха воша вале, вешийга. Ше водаш дола хӀама укхаза вода со, укхаза ваха со аьнна, пурам ийца даьккха-даьккха дӀаваха веза. Ше дӀаводаш. لا إله إلا الله محمد رسول الله, Везан Даьла, хьога ба-кх са болх. Иштта дӀавода со аьнна, ше деза хьона. Ламаз, бисмал дийша, атта хьанга даьккха. Даьлага хьаставенна тӀехьа дӀаваха веза. Дала лораве, цӀаваларгва из. Иштта долаш долча хӀамаца нигаташ цу цӀагӀа де деза вай. Цу Мухьаммад-Хьажа хьаяхар корта болаш, вай де деза йола хӀама да из. Даьла раьза хилва шоана. Шоай ламаз деза хьона, кхеташ хилалаш. Даьна-нанна пурам доацаш, оаш хьадаь долаш долча хӀаман. Дуненахьа оаш даьчох беркат хургда шоана, къематдийнахьа жожагӀате даха деза. Даьци-наьнаци барт доацаш ма яр кагий нах. Машенах лорале. Таро йоацаш Ӏа хайна вагӀа саг вале, хье водаш вале, вахийта, ворг бийсо сацаяь, сацайий. Даьла ший да хӀукъа тхоай тӀабиге дӀаву. Мел хургба хьона. Цу дӀахо долаш да хӀама тӀакхаьча, хье тӀакхаьчача бетте, харцахьа ваьннар хьакхетаве. Вайна юкъе деза хьона ба шоана, вай вай болаш, вай вежарий болаш, вай деза хьона юртара болаш, вай нах, вай корахой ба шоана, къаракъ болаш ба шоана, гӀаьле озаш ба шоана, мах бетташ ба шоана. ДӀакхетаве из, дӀаала цунга, хьатӀавала веза. Иман чу вала веза. Ламаз де цига. ДӀакхетаве, даьга-наьнага ала. Шо кагий нах, шоайла оаш деза хьакхеташ, дика кхетаргва, оаха вала цу тхона хьатӀалаттаргда цо. Жи шоай, орцагӀа а даьле, цу хӀаманца деза хьона, нигат цӀагӀа де деза хьона, дӀагӀо, шуга хьа мел яхар дарж ма дий, Дала аьттув болба шун, Даьла раьза хилва шоана. Кхы къамаьл дий шун, къамаьл де вай. Аз да цхьа ши дош. Ала, ала, ала. Сона ловр фу дар аьлча, деррига дукха адам ма дий вӀашагӀкхетар. ХӀара деррига тахан вӀашагӀкхетара пайда мишта вӀаший, ер бовза болаш вӀашагӀ, ер из дер духьал дика мишта хургдар хьо аьнна хеташ, цун уйла яр-кх са чӀоагӀа. ВӀаший бовзар вай фу дергда? Аз лер акхара сай кхоана юха бӀаргавайча, бовза мишта дер, сона гӀаттар дер, дика мишта. Дикан дар дергда, Даьла раьза хилва. ВӀаший бовза дар, вӀаший бовза хургдолаш хӀама. Дикан дар йоах. ВӀаший вай бовзар фу тӀа сац дичи. Аш, так, кхо доккха да. А вот это. ДӀаюха вӀаший деза, хӀанз деза, вӀаший довза да. ТӀалангуьртара бараш, ГӀазий-Кора бараш, Буро-ГӀалхара бараш, Яндарера бараш, шоай-шоай деза, вӀаший малаш ба ховргда, вӀаший деза, довза деза, дӀаюха хатта деза. Дика йоах цо, Ӏаламате дика йоах, вӀаший довза деза. ВӀаший деза, дика хилча, во хилча, цига вӀашагӀкхетар да. Даьла раьза хилва, дика йоах, дика йоах, вӀаший довза деза. Ала ваш, ала ваш, кхы фу да? Аз ма ала дар цхьа ши дош. Ала дукха. Аз ма ала дар аьлча, бусалба вале, кераста вале, цу наха низ беш, ди бокъо йоацаш дола хӀамаш леладеш. Талха хӀамаш леладеш болаш бола нах вай тайпа хила йиш яц. Хила йиш яц. Вай тайпа хила йиш яц. Хила йиш яц. Вай фу де деза аьлча, дий хьона, Тхьовра оаш массане ма аьннадий, дий хьона, бокъо йоацаш болаш бала низ беш хилча, из низ соцабеш хила веза къонах. Соцаве веза. Тха ва Ӏабдрахьман яхаш саг. Хьалгӏатта Ӏабдрахьман, мичахьа вале а. Хьалбоагӏаш болча Дагестанашка, дий хьона, нах духьал баьнна, автоматаш етташ, нах боабеш, из базар йича хана, дий хьона, чӀоагӀа дӀадухьал ваьнна. Нах ца боабайташ, дӀаяьккха, машен хьаяьккха. Цар мел даь гӀулакх даь дӀаваха из кӀант веций из? Кхетий хьо? Иштта вай тайпа хилча, вай тайпан, дий хьона, цхьа пайда доацаш долаш дола хӀамаш хьахилац вай, вай тайпаш довзаш ма дий вай. Цар цхьа во хӀама даь дац вай тайпанаш наха. Из Дала кара ма доаккхалда вайна. Джавари Дала барт болба вай. Къурайш, хьагӀат, шоаш хоза йистхила, хӀама хьайистхила. ХьагӀат. Да, дика мел дарий, мегаш мел дарий, оаш хьаяьннад. Дала йола, йола шоана веза хилва Дала. Тахан дӀаала йиш йоацаш, чӀоагӀа хоза хет сона ер гӀулакх. Ер дагадехарашта, ер дӀа из дечо, Даьла раьза хилва, чӀоагӀа доккха хӀама да ер. Вай вӀашагӀкхорахой кхийтта алийта, моттийта, наха моттийта, цхьа из де аьнна кхийтта нах дац вай. Вай сел кхийттад аьлча, вайл довза а, вайл вежарий хила а, вӀашта юкъе гӀулакх леладе а, аьнна кхийттад вай укхаза вӀашагӀ. ХӀана аьлча, нагахьа санна хӀама ца да Хьусен аьннар а, кхыдар а, вайна юкъе во нах хила йиш яц. Во нах из ца хилийта, дукхагӀа цел из я вай вӀашагӀкхетар. Вай фу де деза аьлча, нагахьа санна са а ба къонгаш. Са а ба къонгаш. Вай зӀамига вӀалла ма чудда, къонгаш болаш, мехкарий болаш, дахаш нах ма дий вай. Укх Мухьаммада даь долаш дола къамаьл чӀоагӀа къамаьл да, вайна тӀехьаленна йолаш къамаьл да, хӀаьта. Ассаламу Ӏалайкум. Барт шун. Цу къонгий, вай къонгий низ совбаьнна, цу къонгаш вай яхар ца деш, вай яхар тӀара баьнна, уж хинначул тӀехьагӀа уж къонгаш лечкъа ца беш, царна защищать ца деш. Даллахьа, хӀанз-хӀанз тоалургвар ер яхаш, из бихьа ваьхьа, дӀа ший хургдар хилла дӀа ца из деш. Хьавел Хьадрис, хьавел Ӏусман, хьавел Пасту. Е аз йишаш къонар, аз яхар димтагат цу ваӀу. Де он суг ладувгӀаш вац ер, аьнна, дӀаала деза вай, вай кхорахой дале. Тхьовра яхача беса, Ӏусмана аьлар, молла аьлар, массане боккхагӀчара аьлар, цхьан гаьна тӀара хьалъяха тӀоронаш ма йий вай, цаӀ Ӏаш да вай. Из вӀалла эхь дац, ший саг волча дӀа а ваха. Бакъда, наьха саг волча хьо вахача кӀезига из ма дий из, тӀаккха ший нах хинначул тӀехьагӀа нах болча ах дезац вай. Вай саг, вай дика хила деза-кх вай. ХӀа, дика хила деза. ХӀа, из да кхы сама хӀама дац. Дала маьрша леладолда веза хилва. Амин. Вай нах дале. Ала, ала, Джавари дийзар ала вай. ВӀашагӀкхийтта дукха нах да. Хийра наькъа ба, Курхой ба, Чумарт наькъа ба, дукха нах ба укхаза. Тахан вайна юкъе цхьаккха зулам долаш, харцахьа долаш гӀулакх нийсденна дац. Хозача гӀулакхаца, хозача наькъаца укх хана хьатӀакхаьчад вай. ХӀанзчул тӀехьагӀа Гийра наькъан кхорахой нах вӀашагӀкхийттаб. ВӀашагӀкхийтта болаш бола нах, цар-м цхьаккха хургдацар ца оалаш, мегаш болча наькъаца из никъ хьа а лаьца, мехка наха из дӀахьоргдолаш, из никъ дӀабахьа беза вай. Вай тахан дукха нах ба, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба, ерал нах болча. Эзар йиш волча дар ваьнна йоах, эзар говр еттар ва са йоах. Тахан вай вӀашагӀкхийтта вай барт хуле, масса долаш дола гӀулакх хоза хургда вай. Тоалургба вай, тӀехьа тӀабоагӀараш тоалургба, моттиг тоалургья. Далла хоастам ба, вайна юкъе хьаькъал долаш, хоза къамаьл долаш, къамаьл хьаэца мегаш долаш, къамаьл деш воккха Ӏусман ва. Дала барт тоаболба вай. Наха мехка дӀаховргдолаш, тахан вай вӀашагӀкхийтта, вай вӀашагӀкхийттар нийсаш. Ер диц бахьа долаш дола хӀама. Ший деза, ша деза юкъе. Ер хана бараш, укх зӀамагӀа бараш. Шоаш хьадер долаш дола хӀама. Массадолча хӀаман намуса, ма.